Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕфылдӕр Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕхсӕнадон транспорты аргъ цы уый аххосаг? Дзауы скъола-интернаты нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнӕн чингуытӕ, куыд иуварс цӕуы проблемӕ. Фӕрогдӕр уыдзӕни цӕрджыты уавӕр, хӕрзарӕзт цӕуы Дзауӕй Бузаламӕ фӕндаг. Райдыдта ног ахуыры аз, фӕлӕ скъолатӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ифтонг сты чингуытӕй ӕви нӕ, ацы фарст актуалон у Дзауы скъола-интернатӕн. Ам нӕ фаг кӕнынц чингуытӕ сӕйраг предметтӕй. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй бирӕтӕн фадат нӕй, цӕмӕй цалдӕр сывӕллонӕй сывӕллонӕн зынаргъӕй ӕлхӕной ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг. Ӕнӕ чингуытӕй скъоладзаутӕн ахуыргӕнӕн нӕй. Дзауы скъола-интернат ахуырдзаутӕн нӕ фаг кӕнынц иуӕй-иу чингуытӕ ӕмӕ тыхсынц. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ чингуытӕ нӕй ӕгӕрыстӕмӕй сӕйраг предметтӕй дӕр ӕмӕ сӕ бахъӕуы балхӕнын. Афтӕмӕй та чингуытӕ сты тынг зынаргъ ӕмӕ алкӕмӕн сӕ балхӕныны фадат нӕй. Ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын нырма фадат нӕй ахуыргӕнинӕгты се ппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕй сифтонг кӕнын. С первого по четвертый класс у нас не достают учебники. Фарон нам первый класс здесь семь ученика, ерын нами 16 ученик. Ма, естественно, чингуытӕ нӕ фаг кӕны сызӕгъынӕй хъӕуы. Вот так. А так нам и на старший класстӕн фаг кӕны. Мӕнӕ родительтӕн загътам, ахуыргӕнджытӕн кӕмӕй хӕзары лишний чингуытӕ, уыдонны сӕмӕй рхӕссой. Сарӕзтам мӕнӕ списоктӕ, сын нӕ фаг кӕнӕм ӕмӕ даже на следующий год дӕр фылдӕр количествотӕ ныффыстам, цӕмӕй нын ӕрбарвитой чингуытӕ. Ахуырады районон хайады зонынц сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл, фӕлӕ нырма сӕ бон нӕу ахуыргӕнинӕгты се ппӕты чингуытӕй сифтонг кӕнын. С интернатом получилась немножечко такая накладка, что часть учебников у них сгорела во время пожара, затем они целый год занимались на базе Дзауской средней школы, естественно, часть учебников туда, пока переходили туда, туда, сюда утеряна. И кроме того, вот в те годы, когда мы раздали учебники, там учащихся было меньше. Естественно, они получили меньше учебников, чем в наличии у них сейчас учащихся. Министерство образования работает над этой проблемой. Еще в августе месяце они попросили у нас перечень недостающих учебников. Мы предоставили этот перечень. Затем нас поправили, сказали, что не только недостающие, но прошло уже 5 лет, учебники рассчитаны на 5 лет, и давайте нам сведения на всех учащихся на всех учащихся. И мы подали вот заявку на всех учащихся в Министерство образования и науки. Ахуырады министрады пресс-службӕйы нын куыд фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Ам сӕ ныфс ис ӕввахс рӕстӕджы Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг цалдӕр азы республикӕйы скъолаты ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг кӕй цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Кусраты Ирина Коцты Зарина Гуызыттаты Сӕрмӕт Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Нӕ парламенты делегаци йӕ хъус дардзӕн Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕвзӕрстытӕм, куыд ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕ, афтӕ. Парламентаритӕ Мӕскуымӕ ацӕудзысты абон 14 сентябры. Нӕ делегацийы сконды сты парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Елена. Будем принимать участие в выборах, наблюдать за тем, как проходит процесс выборов в Российской Федерации. И очень надеюсь, что наше присутствие там будет не только формальным, а может быть что-то интересное увидим, посмотрим, что-то можем и перенять, потому что, конечно, в России уровень подобного рода мероприятий, он происходит на самом высоком уровне. Вполне возможно, что что-то и полезное тоже привезем, подчеркнем и узнаем. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕхсӕнадон транспорты аргъ фӕфылдӕр, ӕртаджы аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уымӕ гӕсгӕ. Банысан кодта автомобилон транспорты управленийы сӕргълӕууӕг йӕ ныхасы. Банысан ма ӕрцыд, сӕрмагонд хъусдард здӕхт кӕй цӕуы санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕхсӕнадон транспортыл ацӕуыны аргъ фӕфылдӕр. Автомобилон транспорты управленийы нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ билеты аргъ ссис 400 сомы, раздӕр та уыди 350 сомы. Дудайты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ билеты аргъ фӕфылдӕр, ӕртаджы аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уый фӕстиуӕгӕн. Абоны бон фӕфылдӕрӕй кодтам мӕнӕ ӕртаг куы фӕзынаргъ и, уӕдӕй фӕстӕмӕ фӕфылдӕр кодтам. Фондз туман фӕфылдӕр ис. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уый бирӕ нӕу. Стӕй уыцы аргъмӕ гӕсгӕ йӕ фӕндаг дӕр сыбыр фӕндаг нӕ, ӕмӕ стӕй фӕндаг куыд фӕндаг, афтӕ дӕр уӕззау фӕндагыл нымад у. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цы рейсон автобустӕ цӕуы, уыдон нымӕц баззад ныры онг куыд уыд, афтӕ. Фыццаг автобус ацӕуы райсомы аст сахатыл ӕмӕ бынатмӕ ныххӕццӕ вӕййы 11 сахаты ӕмӕ 30 минутыл, фӕстӕмӕ та раздӕхы 15 сахатыл. Дзӕуджыхъӕумӕ рейстӕн сты регулярно алы бон дӕр. Вӕйнын байдайынц райсомӕй. Ну, алхатт куыд куыстой, афтӕ фӕкусынц райсом вӕййы аст сахатмӕ. Стӕй фӕстӕ, ну, афтӕ зӕгъӕм, фараст сахаты рейс. Ӕмӕ кӕд адӕм вӕййын байдайӕд, ӕртыккаг автобус дӕр ӕсӕн байда. Дудайты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорт кӕны популярондӕр ӕмӕ фылдӕр кӕны бӕлццӕтты нымӕц дӕр. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у таксилад цӕуыны аргъ кӕй фӕзынаргъдӕр, уыимӕ. Тазаджыстӕммӕ къаннӕг автобустӕ сты мӕ тагъдайзаг вӕййын адӕм бирӕ куы фӕмбойон чи хсӕрдӕсыфтӕ адӕймагы бынат вӕййын уыцы бынӕттӕн бирӕ рӕстӕг нӕ фӕхъӕуы. Автобус у ӕууӕнкджындӕр ӕмӕ транспорты ӕнцондӕрвадат хуыз. Уымӕй уӕлдай ма рейсон автобустӕ уадзӕн пунктты уӕлтыл фӕцӕуынц ӕнӕуӕлдай ныхдуртӕй сӕрмагонд полосайыл, уый фӕстиуӕгӕн ӕхсӕнадон транспортыл цӕуӕг бӕлццӕтты нымӕц кӕны фылдӕр. Зӕгъджынӕн августӕн йӕ райдианӕй сентябрӕн йӕ, ну, можно сказать, середине сентября. Йӕ астӕутӕм вӕййын байдавӕччы вӕй куыст, ну, реально зӕгъӕн ис, кӕд фӕсӕн байда ӕртӕ автобусы. Мӕнӕ иннӕ мӕйтымӕ, иннӕ бонты дыууӕ автобусы сӕмбойда. Уыдон дӕр мӕ афтӕ бахахх кӕнджыстӕм, зӕгъджыстӕм, зӕгъгӕ, куы байзаг уа, уӕд гӕнӕн ис сахатӕй раздӕр дӕр ассӕ. Стыр хъыгагӕн, бирӕ адӕм куы фӕсӕмбойда, уӕд бирӕ азтмӕ ӕрбасӕмбойда, фӕлӕ нал ӕрбаййафын бойда. Уый тыххӕй мӕ нал фӕлӕмбойда автобусмӕ никӕмӕн ӕнхъӕлмӕ фӕкӕс, уый тыххӕй мӕ вӕййы езок. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, пандемийӕйы рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ. Алкӕцы рейсы фӕстӕ дӕр автобустӕ дезинфекцигонд ӕрцӕуынц сӕрмагонд буарадтӕй. Базырты Стелла, Бететалийы Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Российы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев ӕмӕ йын уый тыххӕй раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Арфӕ дзырдӕуы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны банымайыны фӕдыл ды дӕ къух цы барамындыл бафыстай, уый нӕ адӕмӕн ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ӕмӕ бындур ӕрывӕрдта республикӕйы царды ног дугӕн. Ноджыдӕр дын арфӕ кӕнын ӕмӕ дын зӕгъын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ дӕ дарддӕры бӕрнон архайды, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрдзырдта йӕ сфӕлдыстады фӕдыл, йӕ фӕндтӕ ӕмӕ тӕлмӕнтыл. Не мбӕстӕгтӕн фадат ис зындгонд музыкант, композитор, пианист Евгений Соколовский аивадимӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвынӕн. Уый концерты размӕ фембӕлд массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта ӕппӕт цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд музыкант, композитор, пианист Евгений Соколовский. Концерт размӕ уе хсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник»-ы фӕзуаты журналисттӕн радзырдта йе сфӕлдыстады фӕдыл, йӕ фӕндтӕ ӕмӕ йӕ аивадон фӕндаг цӕмӕй райдыдта, уыдӕтты тыххӕй. Цхинвалы музыкант цы концертон программӕ сыххӕст кӕндзӕн, уырдӕм хаст ӕрцыдысты зындгонд композиторты уацмыстӕ, афтӕ ма музыкантӕн йӕхи фыст уацмыстӕ дӕр. Интернеты Евгений Соколовскимӕ ӕрмӕст байхъусӕн нӕй, фӕлӕ ма йӕм ис бакӕсӕн дӕр. Йӕ уацмыстӕй бирӕтӕм гӕсгӕ ист ӕрцыдысты клиптӕ дӕр. Соколовский бӕллы Хуссар Ирыстоны дӕр музыкалон видеоклип сисын. Нӕ республикӕмӕ йе рцыды тыххӕй йӕ тӕлмӕнтыл ӕрдзырдта музыканты цардӕмбал ӕмӕ продюсер Диана Соколовская дӕр. Уыдон рагӕй фӕнд кодтой Кавказмӕ ӕрцӕуын, фӕлӕ сын туристты хуызы ӕрцӕуын не нтыст сӕ куысты ӕндыгъд графикмӕ гӕсгӕ. Ирыстоны рӕсугъддзинадӕй цы ӕхцондзинад райстой, уый фӕдыл уыдон дзурынӕй фӕллайгӕ дӕр нӕ кодтой. Такими, знаете, мокрыми от слез глазами, потому что я себя испытывала таким, чувствовала такой песчинкой, маленьким муравьем среди величия этих гор. То есть насколько вот эти бурлящие реки, эти невероятные горы. Знаете, я первый раз увидел горы не на фотографии, а вживую. И на меня это произвело большое впечатление, потому что ты становишься таким маленьким среди вот такой мощной вокруг тебя природы, красоты, что я пытался все это заснять, но, понятно, телефон он не передает. И потом смотреть на это, это как воспоминание для себя. Кому-то показывать это никто не воспримет. Фыццаг къахдзӕфтӕ сценӕйыл аразы музыканты чысыл чызг Амалия дӕр. Я обратился к поэтессе, она написала слова, адаптированные для ребенка. Мы записали это на студии, получилась красивая песня. Но дальше мне захотелось снять с ребенком клип. И когда я уже выступал с этой песней, я у нее спрашивал ее желание. Тебе хочется со мной выступить? Она говорила, да. Композитор радзырдта йӕ кумиртӕ ӕмӕ йӕ уарзон уацмысты тыххӕй. Уӕрӕсейы ӕрцӕргӕйӕ уый йӕхицӕн ногӕй байгом кодта дунеон ӕмвӕзадыл композиторты зындгонд уацмыстӕ. Бетховен. Мне очень нравился в музыкальной школе один композитор, Бетховен, потому что там было громко, тихо, резко. Вот это я очень любил. Когда ты играешь сейчас быстро, долго и громко. Вот это все дети любят. И вот у меня происходила такая же история. Я играл быстро, громко, потом резко, тихо. И мне это так нравилось. Бунтарь по характеру Бетховен. Я любил его. Ацы аз нӕ республикӕйы паддзахадон драмон театры сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Бӕрӕгбоны ӕмӕ сезон байгом кӕныны размӕ уыдон фӕхуыдтой зындгонд музыканттӕ. Уый фӕдыл радзырдта паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ. 90 лет нашему театру исполнилось в этом году, и открывается вот вскоре 90 юбилейный сезон. И в преддверии, накануне, мы вот решили пригласить наших зрителей, которые уже соскучились по нашему театру, и провести время с известным российским композитором, пианистом Евгением Соколовским. Вот, Евгений представит свою программу, подробнее сам он расскажет о ней. Музыкантмӕ ис бирӕ хорз фӕндтӕ, ног альбомтӕ рауадзын, клиптӕ сисын ӕмӕ бирӕ концерттӕ раттын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты 30 азӕй фылдӕр. Дзауӕй Бузалымӕ фӕндаг уыд зынвадат ӕмӕ-иу цӕрджытӕ тыхстысты. Ныр аразджытӕ ӕрывнӕлдтой йӕ арӕзтадмӕ, ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ дӕр. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауӕй Бузаламӕ фӕндаг асфальт кӕнынмӕ фӕндагаразджытӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ къуырийӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ӕвӕрд уал ӕрцыд асфальты фыццаг цъар, абон та кусджытӕ ӕрывнӕлдтой асфальты дыккаг цъар ӕвӕрынмӕ. Ӕмӕ фӕндаджы иу хай, кӕцыйӕн йӕ дӕргъ у 800 метры, ӕнӕхъӕнӕй хӕрзарӕзт ӕрцыд. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 30 азӕй фылдӕр. Уал азы уыдон зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой зынвадат фӕндагыл цӕугӕ, сӕрдыгон рӕстӕджы та тыхстысты рыгӕй. Цӕрджыты бирӕ хӕттыты хъӕстытӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕвӕрццаг дзуапп, ӕмӕ ацы аз майы мӕйы арӕзтады министрад ӕрывнӕлдта фӕндаджы хӕрзарӕзтадмӕ. Ӕз куыд ӕмбисӕрӕг хомысхъомыл дӕн, мӕ йӕ хъуыды кӕнын уӕртӕ Советский Союзы рӕстӕгӕй где-то 82 годӕй фӕстӕмӕ нӕ фӕндаг у тынг ӕвзӕр уавӕры мидӕг. Мӕ ерын райдыдтой аразын мӕ мах стӕм иуылдӕр тынг райгонд, уымӕн мӕ сыдыстӕм хурбоны цъӕв, рыг, тынг уынгӕджы уыдысты адӕм иуылдӕр, скъоламӕ дӕр нӕуи адӕм дӕр. Фӕндагӕн ӕнӕхъӕнӕй йӕ дӕргъ у 3 километрӕй фылдӕр, ӕнӕхъӕнӕй ивд ӕрцыдысты зӕххы бын инженерон коммуникацитӕ, дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕй дарддӕр ма арӕзт ӕрцыд газы хӕтӕл дӕр. Азы кӕронмӕ Дзауӕй Бузаламӕ фӕндаг ӕнӕхъӕнӕй ӕркӕндзысты ӕмбӕлон уагмӕ. Райдыдтой аразын змӕлынч, мӕнӕ мӕ стыр бузныг зӕгъын, нӕхи адӕм дӕр чи нын райдыдта ацы фӕндаг аразын, хӕвдонӕн дӕр. Рыг нал уыди, амӕй фӕстӕмӕ куыдӕй хъусӕм, уымӕ гӕсгӕ Дженис асфальт кӕрӕй кӕронмӕ дженджы тротуартӕ арызт сӕудженис лапионтӕ бакӕнджысты, мӕ фӕндаг бирӕ фӕхуыздӕр. Куыстытӕ конд цӕуынц цырд темптӕй, асфальт кӕнынӕй дарддӕр ма уыцы иу рӕстӕджы кусджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ дӕр, хӕрзарӕзт кӕнынц тротуартӕ ӕмӕ фӕндаджы иннӕ хай цӕттӕ кӕнынц асфальт скӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Гуыззыдтаты Сӕрмӕт, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын цыппар, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын авд, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.